Тулуур, дьулуур, тахсыылаах күүстээх санаа, тирэхтээх өйөнсүү, өйдөһүү тулабытыгар өрүү баар буоллун. Үтүө сарсыарданан, саҥа нэдиэлэннэн күндү Сахабыт сирин олохтоохторо. Саҥа күн сарсыардааҥҥы сахалыы биэриитин саҕалыыр. Саҥа хардыы ыраас санаалар эһигини ыҥыра турдуннар, үтүө тыллар кынат буоллуннар, үөрэ-көтө уһуктун. Студияҕа үлэлиибит Пелагея Буртахова. Уонна Дьулус Иванов. Ото бары билэрбит курдук бүгүн бэнидиэнньиккэ сарсыардаттан үгүс дьон эҕэрдэлэһэр аан дойдуга авиация уонна космонавтика күнэ. Бары билэргит курдук бу 1961 сыллаахха оруобуна 60 сыл ааспыт үбүлүөйдээх сыл бу Муус устар 12 күнүгэр 9 чааһы сэттэ ааһыыта бу Москва бириэмэтинэн Байконур космодромуттан дьа Восток диэн дьа хараабыл көппүтүн билэбит. Онотон бары билэрбит курдук бу күн бу Юрий Алексеевич Гагарин космоска көппүт күнэ буоларынан авиация уонна космонавтика күнүнэн республикабыт олохтоохторун эһигини бука баргытын эҕэрдэлиибит. Оннук биһиги быһа эфиргэ үлэлиибит, эһиги илдьитэргитин биһиги күүтэбит. Онтон билигин Саха сиригэр халлаан туругун билсиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 11-17, күнүһүн 2-4 градус тымныы. Илин эҥэр 6-10, күнүһүн 1-3, соҕуруу улуустарга 13-15, күнүһүн 8-9 градус тымныы. Бүлүү бөлөх улуустарга 15-17, күнүһүн 2-5. Өлүөнэ алын тардыытынан 13-16, күнүһүн 4-5. Арҕаа улуустарга 14-17, күнүһүн 2-4 градус тымныы. Халыман дигир улуустарга 18 сүрбэ 3, күнүһүн 7-14 градус тымныы. Дьааҥыга сарсыарда 6 чаас туругунан 18 сүрбэ 1, күнүһүн 6-10 градус тымныы буолара сабаҕаланар. Хотугулуу арҕаа улуустарга 7-17, күнүһүн 3-8 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чаас туругунан 10 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 705 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата киин куоракка хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 3-8 метр түргэннээх тыаллаах буолуо, күнүһүн дьоллоох Дьокуускай куоракка 2-4 градус тымныы буолара сабаҕаланар. Саҥа үүммүт күнүнэн өссө биирдэ бука баргытыгар эҕэрдэ буоллун. Оттон космонавтика күнүн биһиги сиэттэ кэпсэтэр буолахпытына, Дьулус отон бу Юрий Гагарин космоска көтүүтүгэр хас биирдии киһини кытта били сибээстэһэргэ туох диэн ыҥыраллара буолуой? Кинини Юрий диэн ыҥыраллара буолуо, ким диэн ыҥыраллара буолуо дии саныгыный? Юрий. Позывнойун Юрий Юрий диэбэттэр эбит. Кедр. Кедр диэн этэллэр эбит. Кедр, кедр биһигини истэҕин дуо диэн. Оттон авиация күнүн таарыйар буоллахха бүгүн биһиги күндү көрөөччүлэрбит биллэн турар космоска көппөтөхпүт чахчы. Оттон сөмөлүөтүнэн көппүт дьон, оттон эмиэ үрдүк халлааҥҥа, куйаарга көппүт дьон аан бастаан сөмөлүөтүнэн дьэ ханна көппүккүтүй, ол кэнниттэн туох санаалар хаалбыттары ол туһунан оттон санааларгытын суруйан ыытаргытыгар ханна көппүккүтүй уонна хаһан? 8 94 279 сүрбэ 2 62 нүөмэргэ. Билигин салгыы республика сүрүн сонуннарын болҕойуҥ. Эфирге сонуннар студияға Елизавета Васильева үтүө сарсыарданан. Дойду правительствота чэпчэтилээх ипотекаҕа саҥа этиилэри бэлэмниир. Бу туһунан вице-премьер Марат Хуснуллин биллэрэр. Кини этэринэн билигин Россия киин баанын кытта үлэ ыкса ыытыллар. Онон сотору кэминэн бу үлэ ситэриллэн, аны от ыйын бастакы күнүгэр диэри сөбүлэһиллибит этиилэри киллэриэхтэрэ. Государствотын өйөбүллээх ипотека программатынан кредитин омнуо 405 тыһыынча Россия олохтооҕо ылбыт. Ол уопсай суумата 1 триллион 300 миллиард солкуобай. Ити үптэн 20% кэриҥин сойуом ылааччылары бааннарга бастакы угуу быһыытынан киллэрбиттэр. 2020 сыл бүтүүтэ ипотека орто сыаната 7,5 бырыһыаҥҥа диэри түспүт. Ол эбэтэр 2024 сылга диэри былааннаммыт көрдөрүү эрдэ ситиһиллибит. Ити эрээри олорор дьиэ сыаната дойдуга ортотунан 12% ыараабыт. Маныаха чэпчэтилээх ипотека эрэ буолбакка, хамсык дьайбытын вице-премьер ыйар. Ол быһыытынан тутуу тохтообут, тутуу матырыйаалларын аҕалыы болдьоҕо кэһиллибит, сыана эмиэ ыараабыт. Элбэх оҕолоох ыал ипотека иэһин сабарыгар субсидия көрүллүөн сөп. 405 тыһыынча солкуобай көмө харчы биэрии туһунан сокуон барылын Госдума сааскы сессиятыгар көрүөхтэрэ. Субсидияны чааһынай дьиэни туттууга, дьиэ эбэтэр учаастак атыытыгар туттуохха сөп. Эти таҕынан төгүрүк сукка устата тохтообокко сүүрэр, уҥмат тыыннаах Петр Наумов туһунан сурукка тиһиллэн дьоҥҥо-сэргэҕэ кэрэхсэниэҕэ. Саха хотойо Гиннесскэ уонна номох буолбут сурук Бүөтүр диэн кинигэлэри Национальнай библиотекаҕа сүрэхтээтилэр. Чурапчы улууһуттан төрүттээх Петр Наумов түөрдэн сааһын туолан баран сүүрэр буолбута. Уонна киһи сөҕүөн курдук ситиһиилэммитэ. Кини Байкал күөлтэн Дьокуускайга диэри 35 биэрэстэни 75 күн тохтообокко сүүрбүтэ. Онтон 2010 сыллаахха 6 ый 27 күн тэлиэгэни соспутунан Калининградтан Владивостокка диэри 12 тыһыынча биэрэстэн эргийэн кэлбитэ. Бу туһунан сиһилии Петр Наумов туһунан икки кинигэҕэ кэпсэнэр. Киһиэхэ хамсыан хайаан гынаага. Эн кинне олорор буоллахына хайдах даҕаны ыарыһахка буол эн бэйэҕин кыаммакка буол кыракый хамсанар кыракый хаама симэр буоллахына бу даҕаны улахан куһалаах онтон ону куохтааҥҥын аһары онтон бэйэн бэдьэйэн түүрэр кыахтаах буоллахына мантыйан өссө улахан куһалаах Онон күрэхтэһиитээҕэр бу бэйэм баҕа санааҕынан сүүрэрим бүгүн ордук доруобуйаҕар туһалаах диэбит. Сонуммут итинник этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри. Сонун сулууспатыгар махтанабыт өссө элбэх сонуну иһигин vkonline.ru сайтка ааҕыаххытын сөп. Оннук. Себотто биһиги ыйытыыбытыгар эһиги хоруйдаргытын эмиэ биэрэ туруоххутун сөп. Манна оттон илдьиттэр номнуо кэлэн тураллар. Дорооболоруҥ үтүө сарданан эһигини көрөн олус үөрдүбүт диэбиттэр. Аан бастаан самолетунан көтөрбөр тоҕо эрэ наһаа куттамматаҕым. Ити воздушнай дьаамалартан кыратык куттанан ылбытым. Уонна посадкаҕа ити Дьокуускайтан Москваҕа дылы рейс этэ мин бастакы көтүүм диэн ыыталлар. Дорооболоруҥ мин 1982 сыллаахха Чурапчыттан Дьокуускайга көппүтүм. 10 саастаахпар көппүтүм. Аан бастаан Антошкаҕа олорон көппүппүт. Оттон Антошка диэн сөмөлүөтү эһиги эмиэ бэккэ билэр буолуохтааххыт. Аны туран күндү көрөөччүлэрбит дьэ аан бастаан аһаҕас космоска дьэ ким көппүтэ буолуо дии саныыгытый? Юрий Гагарин дии саныыгыт дуу, Андриан Николаев дуу, Владимир Комаров Оттон септээх эппиэт Алексей Леонов аан бастаан дьэ бу аһаҕас космоска бу хараабылтан тахсыбыт киһи Алексей аһаҕас куйаарга тахсыбыт Алексей Леонов буолар. Онтон Юрий Гагарин көтөрүгэр туох диэн тыл эппитэй? Поехали. Поехали диэнтэн кини хаҕалаабыта. Онтон былаана манна эҕэрдэ кэлбитсэ панааҕым биһим. Бүгүн төрөөбүт күннээх ажиибар Аняҕа эҕэрдэ үс кэрэчээн кыргыттарын, кэргэнин тапталларыгар угуттанан уһуннук-уһуннук олор диэн эйиэхэ эҕэрдэ бастыҥын аныыллар. Бүгүн күндү көрөөччүлэрбит суруйааччы, драматург, тылбаасчыт, Саха Республикатын искусствотын үтүөлээх деятелэ Ньурба улууһун ытык олохтооҕо Дмитрий Иннокентьевич Аксентьевич Сиэн Чолбодук төрөөбүт күнэ буолар. Бу туһунан оттон биһиги биһиэхэ туһааннаах ыалдьыттар кэлиэхтэрэ. Дмитрий Иннокентий Аксентьевич Сиэн Чолбодук бүгүн төрөөбүт күнэ. Онон сиэттэрэн бүгүн биһиэхэ дьэ ыалдьыттар баар буолуохтара. Уонна Уонна биллэн турарыттан олус элбэх туһааннаах ыалдьыттардаахпыт дии. Аха. Эһиги былаана ыйытыыларгытын, ыалдьыттаргытыгар ыйытыыларгытын WhatsApp нүөмэргэ эмиэ суруйуоххутун сөп. Билигин бу күҥҥэ сулустар туох диэн сүбэлииллэрин алгыы көрүөххэ уонна истиэххэ. Хой бэлэлэхтэр, дьоҥҥун-сэргэҕин кытта туох эмэ боччумнаах тиэмэҕэ кэпсэтэргэ табыгастаах күн үүммүт. Дьиэ кэргэҥҥэр баар истиҥ сыһыан эйиэхэ күүс-көмө, өйөбүл-тирэх буолар. Оҕус бэлиэлээхтэр, үгүһү ситиһэргэ доҕотторуҥ көмөтүн туһан, көрдөһөртөн кыбыстыма, санааҕын ханнык да түгэҥҥэ түһэримэ. Игирэлэр, үлэҕэр ыктарыах курдуккун, онтон сылтаан өйдөспөт быһыы тахсыан сөп, бэйэҕин хонтуруоллан. Рак, дөкүмүөн эккирэтиһиитэ кыаллыы, айар-тутар дьоҕуру сайыннарарга сөбүлүүр дьарыкка ылсарга олус үчүгэй күн үүммүт. Хахай, үп-харчы балаһыанньата тупсубут кэмэ, сыаналаах мал-сал атыылаһарга табыгастаах кэм, дьоҥҥо үчүгэй сыһыаныҥ бэйэҕэр хас да бүк эргийэн кэлиэҕэ. Кыыс бэлиэлээхтэр, бу күн табыллыаҥ, эйигин кытта бииргэ үлэлиэн баҕалаах дьон баарын билиэҕиҥ. Сынньалаҥҥын айар үлэҕэ анаа, онтон олус дуоһуйуоҥ. Ыйааһын, бары өттүнэн үчүгэй күн, сүргэн көтөҕүллүбүт кэмэ, эргиэн-урбаан дьылата тахсыылаах буолуоҕа. Скорпион, салайааччыҥ бииргэ үлэлиир дьонуҥ этиитин болҕойон иһит, барыыстаах этии киириэҕэ, тус олоххо эмиэ үчүгэй өттүгэр уларыйыы күүтэр. Охчут, сыалгын-соруккун ситиһэр туһугар туоххун да кэрэйбэккин, барыта кэмнээх буоларын өйдөө, сыыһа-халты туттаҥҥын кэлин кэмсинэ сылдьыаҥ. Чубуку, үгүс үлэни толоруоҥ, биир идэлээхтэриг салайааччыҥ ону сыаналыаҕа, үбү-харчыны суолтата суохха барыы сатаама, иэскэ-күүскэ киирэр куттал баар. Күрүлгэн, хорсуннук инниҥ хоту баран ис, санаабытыҥ барыта табыллыаҕа, сатаныаҕа, дьон көмөтүн ылын. Балыктар, элбэх кэпсэтии, санаа атастаһыыта күүтэр, үлэҕэр-хамнаскар улахан уларыйыы суох, күн иккис аҥарыгар техникэттэн сэрэхтээх буол. Биһиэхэ көрөөччүлэрбит хайыы суруйаллар. Биһиги бүгүн кэпсэтэр темабыт бу куйаарга эһиги аан бастакытын ханна көппүккүтүй самолетунан дьэ холобура куттаммыккыт туһуохту диэн этэ. Хаһан ханна көппүккүтүй аан бастаан диэҥҥэ биһиэхэ манна ол сэлбэх илдьиттэр кэлэллэр аан бастаан оҕо сылдьан самолетунан Чурапчы, Дьокуускай маршрутунан көппүтүм онуоха аэропортка «Светит незнакомая звезда» ырыа тыаһы турар этэ. «Взлетные огни аэродромов» наар ити ырыаны холбууллара буолуо дии санаабытым. Чебурашка самолетунан көппүппүттэн биһиэхэ манна ыыталлар. Бастакы самолетунан көтүүм бастакы кылааска киирэрбэр Чурапчыттан Дьокуускайга көтөн кэлбитим. Хотуо бөҕө хотуолаан ытаабытым аҕай, онтон түһэрбэр түннүгүнэн көрдүөбүттэригэр көрөн соһуйан арай көрдөхпүнэ Испиискэ хоруопкаларын дэлби ыһан биспит курдуктар этэ диэн бу дьиэлэрэ этэр. Оннук. Бүгүн оттон муус устар 12 күнүгэр төрөөбүт күннээхтэр олус элбэхтэр. Олортон дьэ биирдэстэрэ бүгүн эмиэ саха биллиилээх балерината, бу балет педагога, биллиилээх хореограф Наталья Посельская бүгүн эмиэ төрөөбүт күнэ. Онон сиэттэрин бүгүн биһиэхэ эмиэ ыалдьыттар баар буолуохтар. Онон биһигини кытары 2 чаас устата бииргэ буолаарыҥ диэн бука барыгытын ыҥырабыт. Билигин биһиги тэттик сонуннарга киирэбит. Хотугу норуот тылын-өһүн, төрүт культуратын, үгэһин уонна талаанын сайыннарар сыаллаах хоту улуустартан төрүттээх кэрэ-мааны кыргыттар үһүс төгүлүн өрөспүүбүлүкэтээҕи «Цветок Айкумены» диэн күрэстэрэ үрдүк таһымнаахтык ыытылынна. Бу күрэскэ Анаабыртан, Абыйтан, Өлөөнтөн, Өймөкөөнтөн, Аллараа Халыматтан, Уус Дьааҥыттан, Алдантан барыта 11 кыыс кытынна. Кэрэ куолар хотугу аҕыйах ахсааннаах норуоттар тылларынан бэйэлэрин билиһиннэрдилэр, талба талааннарын, хотугулуу үҥкүүнү, ырыаны толордулар, барыта аҕыс түһүмэххэ омук быһыытынан уратыларын, талба талааннарын арыйан көрдөрдүлэр. Аны бары илиилэригэр уран тарбахтаахтар, өбүгэлэрин аһын-үөлүн астаан аҕалан Дьүүллүүр сүбэни күндүлээтилэр, бэйэлэрин иистэрин оҥоһуктарын быыстапкаҕа туруордулар. Бу үөрүүлээх түгэҥҥэ Сахабыт эстрадатын сулустара, оҕо фольклорнай үҥкүү ансаамбыллара дьоро киэһэни киэргэттилэр. Кэрэ куолар күрэстэригэр Анаабыртан Дьокуускайдааҕы педагогическай колледжка алын сүһүөх учууталын идэтигэр үөрэнэр Арина Оконешникова Гран-при үрдүк аатын ылан кырса саҕынньаҕын, харчынан сертификат, улуус баһылыгыттан үрүҥ көмүс симэхтээх набору бэлэх тутта. Бастакы вице-мисс Нарьяна Спиридонова Анаабыртан, иккис вице-мисс Өлөөнтөн Саргылана Карпова буоллулар. Мисс онлайн симпатия инстаграмҥа Лилиана Арианова буолла. Биир дойдулаахтара, куорат ыалдьыттара Ойкумен сибэккитэ күрэһи Анаабыр, Далгаан, Эбэҥки улууһа үрдүк таһымнаахтык ыыппыттарыгар тэрийээччилэргэ махталларын тиэртилэр. Ити курдук улахан таһымнаахтык күрэх буолан ааста, онон кыайыылаахтары биһиги ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Онтон бу күннэргэ чиптаах эбизээнэ бу компьютерга оонньуу олорор видеотын эһиги көрбүт буолуохтааххыт бу көрөбүт. Бу булаана аан бастаан кинини бу кыра эрдэҕиттэн чиптаабыттар уонна булаана смузига смузины бастаан биэрэллэр эбит сөп онтон ылан биһэллэр эбит Ону кините оонньоон, билигин уже тиргила программаланан сылдьар. Көрө ол хайдах курдук умсугутуулаахтык оонньуурун. Бэт өйдөөх абисиянэ буолан биэрбит эбит. Ити курдук инэн тэттик соруннарбыт түмүктэннилэр, өскөтүн эһиги бэйэҕит эмиэ сонуннардаах буоллаххытына улууспут, сахабыт сирин дьоно биһигини кытары тэбис-тэҥҥэ үллэстиэххитин сөп. Аны туран киһи сарсыарда эрдэ тураат, хайаан даҕаны хамсаныахтаах хамсанар киһи уһун үйэлэнэр уонна ыалдьыбат диэн мээнэҕэ эппэтэхтэрэ. Онон биһигини кытары тэбис-тэҥҥэ сэрээккэлээҥ диэн ыҥырабыт. Үтүө сасыданан күндү көрөөччүлэр, саҥа нэдиэлэ үүммүтүнэн бүгүн биһиэхэ упражнениебыт сискэ элбэхтэ олорор уонна хайыыр систэрэ халайар дьоҥҥо аналлаах упражнениелар. Так, бастатан туран хаҕылымтыгар Кыра хамсаныылары оҥоробут, тааспытыттан хаҕалыыбыт, маннык наклоннары оҥоттубут. Биир, икки, үс, түөрт, оттон биир, түөрт, биир, икки, үс, түөрт. Онтон тааспытын эрийэбит. Биир, түөрт, түөртэ, биир, түөрт, түөртэ. Биир, икки, үс, түөрт, биир, икки, үс, түөрт. Илиибит пояспытыгар өнүм мунубаппыт. Онтон тоһуппутун эрийэбит. Ону холбуу тутабыт, атахпытын биир түөр түөртэ, биир түөр түөртэ. Биир, икки, үс, түөрт, биир, икки, үс, түөрт. Кыратык ыстаҥалыыбыт. Уонна аҕалыыбыт упражнениебытын. Бастакы упражнениебыт сытабыт испитинэн уонна илиибит манна утары уонна атахпытын көтөҕөбүт маннык. Уонна эйин көтөҕөбүт или уон сөкүүндэ эйин көтөҕөбүт. Биир, икки, үс, төрт, бэс, алта, тэ, аҕыс, тоҕус, уон. Онтон илиибитин иннибитигэр атахпыт хамсаабат, илиибитин эрэ көтөҕөбүт маннык оннук өхсүбүтүн, бу төбөбүтүн. Эмиэ уон сөкүүндэ или уонна. Биир, икки, үс, төрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Онтон буллаҕына иккиэннэринэн тэҥҥэ илии атах иккиэн тэҥҥэ тахсаллар. Оннук биир, икки, үс, төрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Харбыыр курдук маннык маннык гынабыт. Эмиэ уон күндэ өссө уон биэс иин оҥоруохха сөп. Маннык харбыыбыт. Оннук. Онно бүтэһигэр буллаҕына туох стойка тутабыт маннык. Ол 30 сөкүүндэ эн тутуохха наада. Манан бүгүҥҥү сэрээккэбит бүтэр. Ситиһиилээх нэдиэлэни. Бүгүн аан дойдуга космонавтика уонна авиация күнүн биһиги бэлиэтиибит. Маныаха Дьокуускай куорат олохтоохторуттан уонна ыалдьыттарыттан бу Юрий Алексеевич Гагарин диэн кими, кини көтөрүгэр туох диэн тылы эппитэй уонна хас сыллаахха кини бу куйаарга көппүтүн туһунан биһиги мин Дьокуускай куорат олохтоохторуттан ыйыттым, аны салгыы көрүөххэ. 12 апреля көппүтэ. Сыла? Сыла билбэтинэ. Алтон бир ылакка. 12 апреля да? Антон позывнойун билэҕин? Ой, билбэппи. Антон хас мүнүүтэ сылдьыбытын билэҕин ду куйаарга? Ох, у меня такой возраст, я, конечно, знаю. 1961. Гагарин да. Билбэппин. 61 сыллаахха мин онус кылааһы бүтэрэрбэр. Я не знаю. Күнүн иҥин билбэккин да быһа холоон. Бүгүн 1800 984. 1961. Күнэ ыйа? Ыйа да. Ыйа, билэ. Мая. Ой, подождите-ка, день космонавтики это май месяц. Удумиин түһэримин баһаалыста. Точно, умнайсың. Хастай. Аҕаһын. Так, мен өйдүүрбүнэн он иккис тиһэ апрель. Оҕо тыһыынчата салтан биир сыллаахха. Летчик. Космонавт. Толору аатын билэҕин? Юрий Гагарин. Хас сыллаахха көппүтэй? Тыһыынча алтан сэттэ. Хасан ата чакыр. Көтөрүгэр туох диэн тыл эппитэй? Ой, дьэ дьону билбэтим ээ. Ехали день. 62 о, 61 Күнэ? 12 апреля. Ага. Толору атын билэҕин? Это Юрий Алексеевич Гагарин. Ага. Көтөргөр туох диэн тыл эппитэй? Полетели диэн да. Гагарин хас сыллаахха космоска көппүтэй? Ой. Билбэтим. Күнүн билбэккин. Аа. Дьон хата бэккэ чугаһаан эппеттиллэр эбитти дьулус. Онтон Куоппаттар игин да? Куоталлар. Хэп, оны биһи былаана бу көрөчүлэрбитигэр этэбит өскөтүн холобура инник ыйытар буоллахтарына эһиги баҕас эппиэттэн куотумаҥ онутун иһин бииртон билэргитин эппиэттир былахыччы. Оннук. Се оттон биһиги салгыы баран иһэбит быйыл Юрий Гагарин космоска көппүтэ 60 сыллаах үбүлүөйэ бэлиэтэнэр. Саха сиригэр дойдуга космонавтика сайдыытыгар өҥөлөөх дьон аҕыйаҕа суохтар. Холобур, ньурбалар бу эйгэҕэ сэттэ тумус туттар киһилээхтэр. Сиһилии кэлэр сюжеттан билиэххэ. Норуоттар доҕордоһуулара түмэлгэ Ньурбачаан орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ ыалдьыттыыллар. Гид кырачаан ыалдьыттарга биир маҥнайгынан космос куйаарыгар анаммыт хоһу көрдөрөр. Оҕолор Ньурбаттан төрүттээх дойдуга, ону ааһан аан дойдуга космонавтика сайдыытыгар сэттэ киһи баарын сөҕө-махтайа истэллэр. Луноход один оҥоруутугар үлэлэспит дьонтон саҕалаан Юрий Гагарин космостан саҥатын маҥнайгынан туппут радист Александр Григорьевич Тимофеев туһунан сиһилии билистилэр. Халалларданар арыта буллахха айааччылар, ол эбэтэр изобретателлэр баллар. Икки киһи кинилэр олох чопчу бу ракета, бу космоска көтүү ракеталары холобур бу Семен Василий Васильевич диэн МАИ профессора кини ракетнай двигателлэри айааһыҥҥа элбэх аҥаарыылардаах киһи астаҕына ол патеннардаах биир киһибит буоллаҕына бу Саратовскайдааҕы оборонный заводка кини научный инженер халаана онно халайан олорон бу бураан энергия диэн били элбэхтэ туттуллар ракетаны маны тэҥэ луноходу бу оҥорорго үлэспит киһи лээхпит холобур Итинник онно буллаан бу космонавтар, бу холобур Иван Валентин Капитонович диэн бу хахалартан оҕотох буоллаҕа дии. Билин кэмҥэ кинини холобур космонавтар этэрээттэригэр ыллыбыт киһи. Нүһүлгэн аатын сүгэр Ньурбатааҕы түмэл үлэһиттэрэ дойдуга космос баһылааһыныгар итиэннэ сайдыытыгар үлэлэспит биир дойдулаахтарбыт тустарынан эдэр көлүөнэ билэрин, киэн туттарын туһугар тустаах үлэни ыытар. Бэрт соторутааҕыта музей үлэһиттэрэ космостан маҥнайгы киһи саҥатын туппут киэн туттар киһибит Александр Тимофеев бүүһүн туруордулар. Бу маны көрбүт музейга кэлбит эрэ киһи бу дьоннор олохторун, үлэлэрин билсэн баран оттон киһи эрэ һөҕөр махтайар уонна оттон үөрэ, көтө уонна хайдары киэн тутта бары бараллар. Маннык дьоннордоох эбиппит диэн бу ньурбалар эрэ буолбакка, отто хахалар бала, саха норуота, Саха республиката, бары Россия даҕаны киэн туттар дьонноро бу. Холобур балаана бу күннэргэ биһиги Александр Григорьевич Тимофеевка эти түмэлбит тэлгэһэтигэр композиция астыбыт, бүүһүн туруордубут. Бу оттон эмиэ бу киһини хас хаха хахабын эрэ диир киһи билиэхтээх. Кини 1961 сыллаахха бу муус устар 12 күнүгэр Юрий Гагарин космоска көппүтүгэр 10 мүнүүтэ позывной үтэн хаалбыт. Ону аан бастакыннан бу радиоцентрга Дьокуускайга үлэлии сылдьан бу Александр Григорьевич Тимофеев маны тутан ылбыт. Отто эмиэ отто бу биир эмиэ туспа оттон киһи киэн туттар билим туоҕа түгэнэ буолар буоллаҕа дии. Түмэл үлэһиттэрэ музейнай уруоктары таһынан космонавтика үбүлүөйдээх сылыгар анаан нэһилиэнньэҕэ маастар-кылаастары ыыталлар. Маны таһынан космонавтика сайдыытыгар өҥөлөөх Ньурбаларга анаммыт халандаар оҥорон таһаардылар. Онон тумус туттар дьоммут ааттара көлүөнэттэн көлүөнэҕэ ааттана туралларыгар үлэ тиһигин быспакка барар. Күндү көрөөччүлэрбит билигин биһиги Амма улууһугар холбонобут. Ол курдук Мария Павловна Захарова, Леонид Васильевич Киринский аатынан Амматааҕы лицей математика учуутала биһиэхэ билигин скайпка холбонолорор. Ону тэҥэ Афанасий Михайлович Аргунов, эмиэ бу Амматааҕы лицей физика учуутала уонна Александра Васильевна Давыдова, Амматааҕы лицей научнай-методическай үлэҕэ директоры солбуйааччыта биһиэхэ билигин эпииргэ бааллар. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан күндү ыалдьытарбыт. Бүгүн биһиги Старт космос проект туһунан сиһилии кэпсэтиэхпит. Дьэрем Мария Павловна, бу Старт в космос проект дьэ оҕолор төһө астыныларый? Бу отуртааты түмүгэ таҕыста дьэ бу Олимпиада түмүктэннэ. Хайдах ааста дьаһаныгыный баһаалыста? Сырданан проект бит 2010. Бэйэ ааттарынан уонна бары салайааччыларынан, тэрийээччилэринэн сиһилии Циолковскай Россиятааҕы космонавтика чилиэнэ Захаров Саргылана Егоровна Бырайыакпыт тэрээһиннэрдээх. Ол курдук бу Старт космос республиканскай олимпиада быйыл үһүс сылын ыытылынна. Олимпиадаҕа 10 улуустан куораттартан 394 оҕо Олимпиада түмүгүнэн 20 муус устар 6 күнүгэр Амурскай уобаласка космодромҥа ракета көтүүтүн көрө бараары тураллар. Олимпиада кыайыылаахтара сайын үүнээйи сылаахтарга уонна Звездный городокка космонавтары бэлэмниир центрга образовательнай программаҕа рекомендация ылыахтара. Оҕолору бу хаарыскаҕа көрөбүт, сүрдээх үрдүк үрдүк таһымҥа ааспыт эбит. Себотто билигин биһиги ыйытыыны Афанасий Михайловичка туһаайабыт. Ааспыт сылга республика оҕолоро дьыталыллан космонавтары бэлэмниир кииҥҥэ бара сылдьыбыттара. Дьэ, оҕолор санаалара хайдаҕай араас көтө дьэ, сөҕүү-махтайыы бөҕө буоллахтара, элбэх билиини ыллахтара. Оннук үтүө сарсыарда күндү көрөөччүлэр, оҕолор үөрэн-көтөн аайы кэлбиттэрэ. Киһи былырыын ахсынньы ахсынньы уон сүрбэ күннэ Бастакы күн сразу же чтение ну, практическая конференция, онно биирни көрсүктэр. Егоровна Тоҕо доклад аахпыта, материаллар ракетостроения музей Михаил Ефимович бэйэтэ баара көрбүтэ, билбитэ, олор космонавтов реальный правилар орбитальный Дьэ, улаханнарыгар пчелаппыт практически занятиялар космическая станция Мир, Союз. Ага, иккис күн тренажер үлэлээппит. Например, то перчаточный бокс, Самолет, вертолет, уонна стыковка, физика корабля, станции Сөп, Антон. Дальше музей авиации онно хам былырыҥҥы хам улахан юнармия оҕолор отряд и выдающий был Ага. Оля Александра Ага. Александра Васильевна, тон быйыл бу республикабыттан оҕолор космодромҥа барар былааннаахтар дии. Бу туһунан баһалса кэпсээрэ. Старт в космос Олимпиада түмүгүнэн бу муус устар сүүрбэ күннэргэ Амма Үөһээ Бүлүү Ньүөрүкки, Горнай, Хаҥалас, Хаҥалас улуустар сүүрбэ оҕо Амура Циолковский куоракка космодром Восточный Онно сылдьан лекция Циолковский куоракка космодром Восточныйга экскурсиялаахпыт. 26 выпуск Поеһынан барыахтаахпыт. Сүрбэ оҕо диэ. Хаһан бараҕытый? Сүрбэ тигэ айанныахтаахпыт оттон. Оло бу кэлбитти. Махтанабыт эһиэхэ бу туһааннаах иһитинэриини республика олохтоохторугар уумуккутугар онотон бу курдук үөрэтиилэргит, чинчийиилэргит оҕолорго бу хаҥаны, хонуну хайыннараргытыгар эһиэхэ оттон барҕа махталбытын тириэрдэбит. Көрсүөххэ диэри күҥҥүт ситиһиилээх буоллун. Көрсүөххэ диэри өссө элбэх проектар баар буоллуннар. Хардаах сарсыарданнан Сахабыт сирин дьонугар истиҥ эҕэрдэ буолун, отон сотору кэминэн дьэ тоҥ хаары тобулан ньургуһуннарбыт тахсыахтара буоллаҕа. Онуоха бу ырыаны бары билэр буолуохтааххыт, туох баар бырааһынньыктарга барытын сөбүлээн ыллааччыбыт. Хара сир устун саас аан маҥнай хааман иһэр кэрэтиэн, Сэрэммиттии аргыый аҕай сири көрөн иһэбин. Онтон бу ырыаны бу саха норуотун уоһуттан түспэккэ ылланар өлбөт үйэлээх Ньургуһуннар ырыа ааптара бу ырыаны хоһоонун устудьуоннуу сылдьан суруйбут эбит. Бу Сиэн Чолбодук. Кини туһунан биһиги бэт сотору кэминэн кэпсэтиэхпит, ыалдьыттарбыт номнуо кэлэн олороллор. Салгыы республика сүрүн сонуннарын болҕойуҥ. Эфирге сонуннар студияға Елизавета Васильева үтүө сарсарданан. Бүгүн дойдуга космонавтика күнэ Москва куоракка Арт Store диэн галереяҕа «Космос наш» диэн быыстапканы арыйдылар. Экспозиция аан бастакытын космоска киһи көппүтэ 60 сылыгар ананар. Быыстапкаҕа дойду тэбэр сүрэҕиттэн уонна атын куораттартан түөрт худуоһунньук үлэтин туруордулар. Манна живопись, хаартыска, скульптура, пирография, быысапка, панно уонна онтон да атын оҥоһуктар киэҥ биһирэбилгэ бааллар. Дойду правительствота чэпчэтилээх ипотекаҕа саҥа этиилэри бэлэмниир. Бу туһунан вице-премьер Марат Хуснуллин биллэрэр. Кини этэринэн билигин Россия киин баанын кытта үлэ ыкса ыытыллар, онон сотору кэминэн бу үлэ ситэриллэн, аны от ыйын бастакы күнүгэр диэри сөбүлэһиллибит этиилэри киллэриэхтэрэ. Государствотан өйөбүллээх ипотека программатынан кредитин номнуо 405 тыһыынча Россия олохтооҕо ылбыт. Ол уопсай сууммата 1 триллион 300 миллиард солкуобай. Ити үптэн сүүбэ бырыһыан кэриҥин сойуом ылааччылар бааннарга бастакы угуу быһыытынан киллэрбиттэр. 2 сүүрбэ сыл бүтүүтэ ипотека орто сыаната сэттэ аҥаар бырыһыаҥҥа диэри түспүт. Ол эбэтэр 2 сүүрбэ 4 сылга диэри былааннаммыт көрдөрүү эрдэ ситиһиллибит. Ити эрээри олорор дьиэ сыаната дойдуга ортотунан 12 бырыһыан ыараабыт. Маныаха чэпчэтиилээх ипотека эрэ буолбакка, хамсык дьайбытын вице-премьер ыйар. Ол быһыытынан тутуу тохтообут, тутуу материалларын аҕалыы болдьоҕо кэһиллибит, сыана эмиэ ыараабыт. Саха сирин норуоттарын аудиовизуальнай нэһилиэстибэтин национальнай киинэ, ол эбэтэр республика бастакы киинэ архыыба төрүттэммитэ 25 сылын туолла. Ол тухары архыып фондугар Саха сирин историятын туһунан 36 тыһыынча чахчыны мустулар. Манна 1924 сылтан саҕалаан араас кырдьыктаах түбэлтэ, общественнай, политическай, экономика уонна культура эйгэтин таарыйар история чахчыта баар. Киин үлэһиттэрэ материал хомуйалларын таһынан аныгы историяҕа буолбут бөдөҥ тэрээһиннэр видеоларын, наука ситиһиитин, улуус олоҕун, бас-көс дойду туһугар улахан үлэни ыыппыт судаарыстыбанай, политическай, общественнай деятеллэр, суруйааччылар, артыыстар, эмчиттэр, учуонайдар тустарынан материалы тиһэллэр. Улуус архыыбын тэҥэ киинэ лиэнтэтин фондун хаҥаталлар. Биһиги республикабыт улуустарыгар Үөһээ Бүлүүгэ, Мэҥэ Хаҥаласка, Нам улууһугар, Чурапчыга, Уус Алдаҥҥа эмиэ киинэ архивын түмэр биир идэлээхтэр кинилэр кытта бааллар Мэҥэ Хаҥаласка Шарин Юрий Ильич, манна Дьокуускай куоракка Мартынов Николай Егорович кинилэр биһиги үлэбитигэр сүрүн күүс буолаллар. Манна кытта биһиги телевидениеларбыт, Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компанията, ГТРК, бэйэлэрин редактордара өр кэмҥэ үлэлээбит пуондаларын эмиэ аҕаланнар биһиэхэ үйэтитэллэр. Дьокуускай куорат олохтооҕо Николай Кудрин мопед халтарыйбатын курдук бөҕө тирэхтээн биэрдэ. Оҥоһуута бэрт судургу диэн мындыр киһи этэр. Бэс хаптаһыны миэбэл буолталарынан эрийэн, мопед икки өттүнэн аллараа хам туттартаабыт, бастаан уурулуттан аллара түһэрэн боруобалаабыта табыгаһа суох эбит. Онон мопедынан оллур-боллур суолга халтарыйбакка айанныахха сөп. Николай Кудрин үйэ аҥаарын устата эбии үөрэхтээһин уһуйаанынан үлэлиир, бу кэм устата оҕолору техникаҕа сыһыарар туһугар сыралаһар. Элбэҕи тобулан оҥордо. Бу да сырыыга толкуйдаабыт олоххо туһалыы, ордук оҕолорго уонна аҕам саастаахтарга диэн санаатын үллэстэр. Бу манна бэһи туһамыппыт. Бу уонна ободугун эргэ велосипеды аҥардаан бара ободун аҥардаан мана саморезтан туттарбыппыт. Уонна формата уларыппатахпыт. Бу манна радиоһу бэйэтинэн родное бөһүллэ. Тоҕо диэтэххинэ бу өскөтө маны түһэрэн баран маны тэптэххинэ кини роль рычага бу мотоциклы көтөҕөр бэйэтинэ. Онтон араас балаһынньа баар буолла. Көлүөһэ үһэ таҕыссан мантан аллараа түһэн син биир точка опоры есть. Сонуммут итинник этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри. Өссө биирдэ үтүө сарсыарданан Сахабыт сирин олохтоохторо бүгүн муус устар 12 күнүгэр суруйааччы, драматург, тылбаасчыт, Саха Республикатын искусствотын үтүөлээх деятелэ, Ньурба улууһун ытык олохтооҕо Иннокентий Аксентьевич Дмитриев сиэн Чолбодук бүгүн төрөөбүтэ тоҕуһуон сыла. Онон сиэттэрин бүгүн биһиги сарсыарда ыалдьыттардаах олоробут. Российскай Федерация үтүөлээх Саха Республикатын народнай артыыһа Анатолий Павлович Николаев, Уонна Российскай Федерация уонна Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Лена Румянцева, Сергеева бүгүн биһиги сарсыардааҥы эпиирбит ыалдьыттарынан буолан олороллор. Үтүө сарсыарда. Бэлиэ сылынан эҕэрдэлиибит эһигини уоннаттан бэлиэ күнүнэн бу сиэн чолбутук туһунан баһаалыста кэпсээн аҕалаан. Сиэн сиэн чолбутук диэн оттон биһиэхэ театрбытыгар саамай биир баараҕай киһи буоллаҕа. Аамай баараҕай киһибит кини 69 сыллаахтан театр Саха театрыгар литературнай чаас сэбиэдиссэйинэн үлэлиир. Ол гынан баран кини баараҕайа ол үлэтигэр диэн буотах. Кини драматург, тылбаасчыт, поэт, кэпсээнньит, эптуа. Туох даҕаны бу суруйуу идэтигэр бары өттүгэр барытыгар наһаа улахан талааннаах киһи. Ол курдук ити тахсыбыт кинигэтэ 13 14 кинигэ. Ону кытта кини драмалара бу биһиги республика театрдарыгар барыларыгар турбуттара. Сүнньүнэн Ньурба уонна биһиэхэ. Онтон сорох айымньылара холобур ким көмүс көмүс көһүйэ уонна ким оҕуруолаах ураһа бу республика туохтарыгар тыаларын бартан кэрийбиттэрэ онон кинини үчүгэйдик билэллэр хата уонна оттон ырыата билин эппитин курдук ньургуһуннара билигин билигин даҕаны холобур кини үйэттэн үйэҕэ бара туруоҕа оннук э уонна уонна тылбаасчыт быһыытынан билигин биһиэхэ бу драманы тылбаасчыттыыр киһи олох аҕыйах сөптуа кини бу бырааттыы республикалар бөдөҥ драматурдарын барыларын тылбаастаан бу сахатын театрдарыгар туруортаабыта Уонна биллэн турар, аан дойдуга аатырбыта диэн хаарыан хампа күөх тылым буоллаҕа дии. Маны, маны те 81 сыллаах Андрей Савич биэрбитигэр онно тылбаастыыр. Ону мин постоянно итиннэ били аан дойдуга сылдьылар куруук сылдьыбытым, онно туран буолла туох дииллэр этэ. Оннооҕор казахтар киргизтэр этэллэр этэ. Наһаа музыкальнай тыллаах эбиккит диэн. Наһаа музыкальнай тыллаах эбиккит диэн. Ол ол туран буолла бу сиэн чолбутук бараххан кини таба тутан бу саха тылын мелодиятын, саха тылын били сүөгэйин, сүмэтин хайда эрэ киллэрэн, ону бу сөп түбэһиннэрэн, ровно ол курдук, хайда эрэ бу долгун курдук туохтаах саҥалаах эбиккит уонна наһаа нежнай баҕа саҥалааххыт диэбиттэр. Оннон ол кимим авторы Афанасий Федоров баайа хонуктаҕата аҕабынан туолбута, кини туохтуур этэ, туох даҕаны наһаа сөҕөллөр этэ. Дьэ, быстахтык кэпсээтэххэ итинник, онтон биһиэхэ бу күн космонавтика Юрий Гагарин көппүт күнэ, онно төрөөбүт киһи, онон эмиэ хайдар космоһы кытта сибээстээх курдук. Киэҥ куйаар Ол быһыытынан биһиги убайбытын, туохпутун биир бастыҥ улахан киһибитин бүгүн театрбытыгар улаханнык чиэстээн ааһыахпыт. Түөртэн туран буоллаҕына кини туһунан бу общественноһы кытта суруйааччыларбытын кытта, учуонайдарбытын кытта олороммут кини туһунан ахтыы биэчэрин оҥоруохпут түөрт чаастан стеклянныйга уонна киэһэ биллэн турар алта чаастан хаарыан хампа күөх кытылым кини сахалыы саҥардыбыт айымньытын көрдөрүөхпүт. Чэ кылгастык эттэххэ итинник. Елена оттон эйигин үөрэппитин билэбин учуутал. Иннокентий Аксентьевич буоллаҕына биһиэхэ биһи төрдүс студия Щепкинистарбыт. Кини биһиэхэ иккис курска кэлбитэ уонна отой бүтүөхпүтүгэр диэри бэһис курска диэри биһиги кытта Уопсайга бииргэ олорон туох оттон Москваҕа барыта нууччалар буоллаҕа дии. Маннай нууччалыы отрывоктарбытын, дипломнай спектакльлэрбитин нууччалыы хаҕалыыбыт. Онтон дьэ эмиэ кини бөрөбүөтүнэн дьэ хахалыыга көһөбүт. Оччотугар кини киһи учуутал быһыытынан хайдаат эн олох ыксал тыһаар. О киһи киһитэ буоллаҕа дии. Барыбытыгар отой тэбистэнген наһаа үчүгэйдик сыһыаннаан, барыбытыгар көмөлөһөн, аны той сахалыы үчүгэйдик саҥарарга дьэ туруулаһар этэ. Биир эмит тылы сыыһа аҥаардахха биир а буукубаны көтүттэххэ дьэ мөҕүллэр этибит. Онон үчүгэйдик отой үөрэтэн такайбыт киһибит. Онтон манна Дьокуускайга үлэҕэ кэлбиппитин кэннэ эмиэ той биһитини араҥаччылаан, наһаа биһиэхэ ыалдьар этэ. Наар оҕолорум диэччи. Оҕолорум диир. Киэн тутта кэпсиир. Өссө Владивостокка үөрэммит оҕолорго эмиэ баран саха тылын үөрэтэ сылдьыбыта. Онно Вася Просимов билигин суох этэ, Маргарита Борисова кэннилэр үөрэтэ сылдьыбыта. Ол быһыытынан Туох диэн ахталлары? Оо, ахтан бөҕө буоллаҕа. Уонна баараҕайа кини ол. айымтын таһынан кини бэйэтин көстүүтүгэр баар. Хайдах эрэ туох ба киһини ылан кэбиһэр күүстээх бай ауралаах, хайда эрэ киһи көрөн баран өссө көрүөн баҕарар киһитэ, хайда эрэ олоҥхоттон кэлэн түспүт киһи курдук. Оннук ээ. Кырдьык космостан кэлэн түспүт киһи курдук. Бэйэтэ артыыс курдук кырдьык Көрүҥнээх. Көрүҥнээх. Кырыһыабай. Бэйэтин даа чүйдүүр уйдуур эт. Наар бэйэтин уруһуйдуур эт. Уонна туойар этэ. Уонна наар оһуохайдатар этэ. Ньурба буолла. Бэйэтэ оһуохайдаһаары дьэ оһуохайдаһан бырааһынньык аайы. Бүгүн эмиэ ол бэйэтэ төрөөбүт тугар Ньурбатыгар Ньурбачааҥҥа, Ньурбаттан этим Ньурбатуга таһынааҕы бөһүөлэк онно уонна сүлэҕэ онно хайаан даҕаны эмиэ билэтэн ааһыахтаахтар. Ол иһин биһиэхэ бүгүн аҕыйах киһи буолуо Ньурбаттан, Ньурбалартан. Бэйэлэригэр буолар буолаа Онтон кини туһунан кэпсээтэххэ кырдьык олох Мэнээхи 13 кинигэни таһаарбат. Оннук ээ. Мэнээхи бу быраттыы дойдуларбыт драма, драма, хаам улахан драматурдарын ол ичиниги сайдаматыба ааҕан турарда олору тылбаастаабат. Уонна аан дойдуга, аан дойдуну кэрийэ бу саха тылын саха тылын кэрэтин этпитин курдук минньигэһин, мелодичнайын, хайда эрэ нарынын бу аан дойду таһымыгар Аны туран хөккө кини киллэрэрэ бар ди барытын киһитини ааҕан хөҕөр. Билигин оттон биир дойдулаахтара Ньурба улууһун олохтоохторо биһигини эмиэ көрө олорор буолуохтаахтар. Онон биһиги эҕэрдэбитин тириэрдэбит. Онутун кэпсэтиибитин манан түмүктүүбүт. Махтанабыт бу сарсыарда кэлэн кини туһунан наһаа үчүгэй ахтыбыккытыгар. Онутун бүгүн Саха театрыгар түөттэн көрсүһүү буолар. Ол кэнниттэн дьэ испиктээх эмиэ киэһэ буолар. Ити хастан буолара буолуой? Алтаттан буолуо. Алтаттан. Выставкалар бөҕө буолуохтара фойеға. Ото төһө төһө бэйэбит кыахпыт кыайарынан улахан баараай киһибитин оттон өссө биирдэ ханан ааһыахпыт. Кини маннык этэн турар. Кинилэр умнуллубаттар, кинилэр умнуллуу уохтаахтар, быыс кинилэргэ сабыллыбат диэн. Ити бу кырдьаҕас артыыстарбыт туһунан суруйбута хэптуа быыс сабыллыбат диэн тугар ыстатыйатыгар ровно ити киниэхэ билигин бээтигэр ол тосхойор. Киниэхэ быыс сабыллыбат. Үйэлээх. Үйэлээх. Махтал кэлэн ыалдьытаабыкытыгар күҥҥүт ситиһиилээх буолунна тэрээһиҥҥит үрдүк таһымҥа аастын. Күн доҕоттор биһиги биэрэбитин салгыыбыт. Таатта улууһун Ытык Күөлүгэр баар бу Хадаайы музейа был быйыл үбүлүөйүн бэлиэтиир. Бу музейга биһиги биир идэлээхпит Аскалон Семенов ыалдьыттаата. Быйыл Ытык Күөллээҕи Таатта литературнай-художественнай музей төрүттэммитэ 20 сыла. Музей төрүттээччитинэн саха народнай суруйааччыта Дмитрий Кононович Сивцев суорун омоллоон буолар. Үгүс дьон биһирэбилин ылбыт дириҥ историялаах, ураты экспонаттардаах музей көрөөччүлэригэр анаан күн ахсын киэҥ аанын арыйар. Уопсай территориябыт иэнэ 39 га сирдээхпит. Ол онно биһиги бу көрөөччүлэрбитигэр анаан уопсай 14 объектаахпыт. Ол курдук биһи музейбыт бу сүрүн сыала-соруга диэн үс сахалартан үс реалист суруйааччылар ааттарын үйэтитии. Алексей Алексеевич Кулаковскай, Анипполис Иванович Софронов, Николай Денисович Неустроев, Ону таһынан сахалартан бастакы идэтийбит худуоһунньук Иван Васильевич Попов айар үлэтинэн олоҕунан анал экспозиция, картина галерея, сахалартан бастакы опера режиссера Анна Ивановна Егороваҕа анаммыт үлэлэр кэлбит дьоҥҥо барыларыгар дуоһуйууну аҕалаллар. Музей коллектива төһө кыалларынан ыалдьыттарга интэриэһинэй буоларын туһугар сүрүн болҕомтону сайдыыга, туох эрэ саҥа идиэйэни олохтооһуҥҥа туһаайар. Биһиэттэн бу сыллар тухары сүрдээх элбэх үлэни ыыттыбыт. Ол курдук бу фондовай музейнай да өттүнэн, экспозиция да өттүнэн, экскурсионнай да өттүнэн араас таһымнаах бу улуус да өттүнэн, республиканскай да таһымнаах үлэлэри ыытабыт, мероприятиелэри. Аны сэргэ оттон биһиги бу һааскы да өттүгэр, сайыҥҥы да өттүгэр саамай бу үлэлиир сезоммут буолар. Сайынын айылҕаҕа сылдьыы көхтөөх сынньалаҥ бырагыраамалаах анал музейнай маршруттар ыытыллаллар, онтон сааскы кэмҥэ дьон-сэргэ тоҕуоруһа мустар Хадаайы муус паарката тэтимнээхтик үлэлээн саҕалыыр. Саас ханнык баҕарар сиргэ, улуустарга даҕаны киин да сирдэргэ билигин үрдээх сааскы үчүгэй сылаас кэмнэргэ киһи сынньанар условиятын тэрийии билин сүрдээхтик хайдан турар. Ону биһиттэн ханнык баҕарартан музей даҕаны, культура да тэрилтэтэ бу биһиэхэ эрэ буолбакка бу Россия үрдүнэн бүтүннүүтүнэн аныгы олох сиэринэн тэҥҥэ тутуһан үлэ хайысхатын хаҥалыы киллэрэн иһэр. Ол курдук биһи эмиэ оннук үлэлэһэ сатыыбыт, көрөөччүлэрбитин тардар сыалтан. Күүстээх үлэ аргыстаах баай дириҥ историялаах интэриэһинэй киэҥ бырагыраамалаах Таатта литературно-художественнай музей сайдыы суолунан эрэллээхтик айанныыр. Историяны уонна литератураны ситимниирин таһынан саамай сүрүнэ бүтүн көлүөнэлэри ситимниир күүһүн көрөн киһи сүргэтэ көтөҕүллэр. Биһиги кэннибитигэр Ытык Күөллээҕи таҥара дьиэтэ турар. Бу дьиэни 1849 сыллаахха тутан саҕалаабыттар уонна 1851 сыллаахха норуот күүһүнэн тутан бүтэрбиттэр. Аҕабыт Дмитриан Попов бу таҥара дьиэтигэр кэлэн үлэлээбитэ биллэр. Онтон бу таҥара дьиэтигэр барар суолга олус үчүгэй аллея көстөр. Бу аллеяны икки сыллааҕыта Сахабыт сирин суруйааччыларын сойууһун чилиэттэрэ, аныгы суруйааччыларбыт хас биирдии бэйэлэрэ бэйэлэрин ааттарын бу манна хаалларан тураннар бу харыйалары олордубуттар эбит. Онтон бу үтүө үгэһи күн бүгүнүгэр диэри салҕыы сылдьаллар. Дмитрий Кононович Сивцев суорун омоллоон хас биирдии түмэлигэр субу курдук харыйа олордор идэлээх эбит. 20 сыл ааһан ол харыйалар номнуо улаатан бу музей эрэ буолбакка төрөөбүт тылбыт, литературабыт кэскиллээх, сырдык инникилээх буолалларын көрдөрө, кэпсии, сырдата турдахтара. Аскалон Семенов, Арсен Степанов, Саха телевидениетэ, Таатта. Күндү көрөөччүлэрбит, кэпсэтиибитин биһиги салгыы ыытабыт. Билигин биһиэхэ эмиэ олус интэриэһинэй ыалдьыттар кэлэн олороллор. Бүгүн чахчы даҕаны олох ураты үтүө күн диэн этиэххэ наада. Муус устар 12 күнүгэр улуу төрөөбүт дьон, чулуу дьон олус элбэхтэр. Олортон өссө биирдэстэрэ бүгүн балерина, балет педагога, хореограф, педагогика билимин хандьыдаата Наталья Семеновна Посельская бүгүн төрөөбүт күнэ. Бу төрөөбүтэ 75 сыла. Манан сиэттэрин биһиэхэ манна ыалдьыттар кэлэн олороллор. Дария Ивановна Дмитриева, Ксения уонна Наталья Посельскаялар ааттарынан Дьокуускайдааҕы балет оскуолатын дириэктэрэ, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа биһиэхэ манна кэлэн олорор. Ону тэҥэ бүгүн бу Наталья Посельская уола Андрей Николаевич Нуолан бүгүн биһиги сарсыардааҥы ыалдьыттарбыт. Үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыарда. Дьэ, бүгүҥҥү күҥҥэ бу Наталья Семеновна баҕарбыт санаата, былааннаабыт үлэтэ хайдах салҕанан иһэрий? Наталья Семеновна баҕа санаата диэн туох этэ? Оҕолору балетка кыра дэхтэртэн үөрэтиэн баҕарар этэ. Оннуката билигин туолан турар. Предпрофессиональная программа аһыллан оҕолору кыра дэхтэриттэн дьарыктыыбыт. Кини хаҕана экспериментальная программа этэ. Билим буолан олоххо киирэн оҕолору кыра дэхтэртэн дьарыктыыбыт. Онно балет артыыстарын үрдүк үөрэхтиин наһаа баҕарар этэ. Ол иһин баҕа төһө туолла? Туолан кини туох аспыта. Барытын бэйэтэ оҥорон хагалаан барбыта. АГИКИ институтка туох кафедра аһан аһыллан артыыстар билигин бары үрдүк үөрэхтээхтэр. Сөп. Дьэ, оттон билигин биһиги уолугар, оҕото уола Андрей Николаевич биһиэхэ манна кэлэн олорор биһиги билэбит. Кини хайдах курдук бу үөрэнээччилэригэр ирдэбиллээҕин. Онто ийэ быһыытынан хайдах этэй? Ити икки икки киһи буолан таххарата дьигинэн. Араас-араас киһи. Мин билэрбинэн үлэтигэр күүстээх ирдэбиллээх киһи этэ. Олох били хороҕор тиран курдук этэ. Требовательный диэн Оннук курдук этэ. Онтон дьиэтигэр хааман иһэн хас этэй? Дьиэтигэр тиийдилэ. Биэнчэ метр бар, дьиэтигэр тиийдилэ. Ол тиийэн баран, вот тостолоруйан тиэр. Уже кэргэн быһытынан киирэр. Христофор Афанасьевич Сметаниҥҥа миэхэ буллаҕына ийэ курдук кэлэр. Уонна сиэттэрдээх этэ. Аркадий билигин бу Дарья Ивановнаны кытта үлэлиир колледжка. Онно бу Дарья Ивановнаҕа махтаныахпын баҕарабын. Аатын аатырдаллар уонна кини үлэтин салгыыр. Били все-таки үөрэнээччитэ чочуйан таһаарбыт үлэһитэ бэйэтэ бииргэ үлэлээтэхтэрэ дии. Били училище саҕаланыаҕыттан быһа. Ол курдук. Онон этэргэ дылы дьиэбитигэр барыбытын эйилиир этэ. Олох дипломат быһыытынан атын да хайысхаас сайдыа да эбит. Үлэлиэ да эбит дибин. Били ким быһыытынан руководитель быһыытынан буоллаҕына мин санаабар дьахай дьону тэҥниир этэ. Хайаабат этэ. Бу эн Хайара атын сословиетта сылдьаҕан, баайгын, дьадаҥыгын диэн барыларын тэҥниир этэ, барыларга тэҥҥэ сыһанар этэ. Ол баҕас олох научил эттэххэ болезненная справедливость в ней была диэн. Ону вот оннук ол курдук миэхэ хаалаҥалла киниттэн оннук өйдүүһүдьэбин. Ийэ быһыытынан төһө атаахтатар этэй уол оҕон? Ото билетэргэ дылы аптечка былыр аптечка диэн бар этэ. Аа бар. Ол иһигэр розовый жгут диэн бар этэ. Ол били элбэх эбис көһүй саҕана элбэх оҕону ааспыт булуктаата. Онон мэникпит буруйбут сүрдээх булла. Пед совет кэннэ оскуолаттан тэҥҥэ хүүрэбит. Маҥнай мин хүүрэбин, онтон 100 метр кэннибиттэн ийэм. Ону оронуттан швабраны хостоон ылар этэ. Ол курдук таптыыр этэ. Это дигинэн таптал буолла. Оннук ээ. Мэникпит хүрээбэт этэ, олох ынырык этэ. Үөрэтии такайыы биир көрүҥэ буолла. Биир көрүҥэ. Оны эдэр эдэр да буоллаҕа дьоһулагана эрчимнээх, үҥкүлүү дэр күүстээх этэ. Били Кыдьы күүстээх этэ. Хаддар внешность даже у нее американская была диэххэ. Ага. Дарья Ивановна, онтон бу үбүлүөйгэр аналлаах туох тэрээһиннэр Киинэ таххыстах диэн өссө мин билэбин. Бүгүн НВК-ҕа киэһэ биэс аҥар чаастан Наталья Семеновна туһунан документальный киинэ сүрэхтэниэ. Ону бары көрөөрүн, наһаа үчүгэй туох наһаа үчүгэй диэн онно туох Наталья Семеновна бэйэ архивный записьтар бааллар. Наталья Семеновна бэйэтэ хайдах оҕолору үөрэтэ сылдьалара сылдьара туох диэн кэпсиирэ эгин бар. А так бүгүн туохха барабыт? Наталья Семеновна төрөөбүт дойдутугар Чурапчы улууһун Дириҥэр өйдөбүл киэһэтэ буолар. Онно биһи оҕолорбутун дьэ тахсабыт Андрей Николаевич, Ирина Александровна эҥин буолан. Онно оҕо онно Дириҥҥэ Наталья Семеновна ийэтин Аксения Васильевна Посельская аатынан оҕо искусствотын оскуолата баар. Олор эмиэ үөрэнээччилэрэ кыттыны ылыахтара. Уонна хаамай сүрүн тэрээһиммит Суорун Омоллоон аатынан опернай театрга муус устар хүрбэҕис күнүгэр балет саҥа спектакль туруорабыт. Онно эмиэ көрөөччүлэрбитин саха сирин олохтоохторун, ыалдьыттарын ыҥырабыт. Спектакль туһунан кэпсиир булаха ким туруордай? Музыката Кирилл, Кирилл Афанасьевич Герасимов. Кыталыктар кырдаллара диэн Иван Гоголев Кындыл пьесатыгар олоҕуран үҥкүүнү туруорда Екатерина Таишина, художник Саргылана Иванова наһаа үчүгэй спектакль. Икки актах. Бу муус устар хүрбэҕис хонук күнүгэр уонна ыам ыйын ахсыс ахсыһыгар. Сиэнэн күлүөхтэр. Онно Алиша Андрей кыыһа Алиша үөрэнэ сылдьар. Алисия Пак. 16-та. 16-та. Аны удаганканы толорор. Нырык күүс кадер эбээтигэр майгынныр. Нырык күүстээх. Аны үчүгэй баҕын баттахтаах. Оны маннык кини главный герой удаганка буолар. Именно уолаттары үчүгэй үдьүйээни уонна хочугуру бөрөлөртөн быыһыыр игин. көмөлөһөр. Көрбүт киһи. Аха, ол бу күннэргэ буолар эбит. Онно Наталья Базалева дирижердур, филармониялар, оркестрдара оонньуулар наһаа үчүгэй. Ол оннук эбит. Онон дьэ бу түгэни көрөөччүлэр олох көтүтүмүөхпүтүн наада эбит. Бу астарда кэлэҥҥит наһаа үчүгэй ахтыбыккытыгар, ханаан ааспыккытыгар уонна бүгүҥҥү төрөөбүт күннэн дьэ тэрээһин дойдутугар Чурапчы дириҥигэр тэрээһин буолар диэтигит. Онон этэҥҥэ айаннаан тиийэргитигэр дириҥнэр номнуо кэтэһэн олорор буолуохтаахтар. Эҕэрдэбитин тириэрдэбит. Онон Күҥҥүт ситиһиилээх буоллун. Махтал кэлэн ыалдьытаабыккытыгар. Махтал. Саха сирэ сүрбэ сыл, хүрбэ биири сүүйэҕэ биһиги кэрчикпитин салгыытабыт. Ааспыт нэдиэлэҕэ бу цифровой технология уонна экономика сайдыытын билиһиннэрбит эп буоллахпытына, бу нэдиэлэҕэ биһиги бүгүҥҥэттэн суоллары тутуу туһунан сырдатабыт. Суол олох хорук тымыра, сайдыы төрдө буолар. Бу 20 сыл иһигэр Саха сиригэр барыта 4 тыһыынчаттан тахса километр усталаах суол өрөмүөннэннэ. Өссө балтараа тыһыынча усталаах айан суола саҥаттан тутулунна. Лена, Халыма уонна Бүлүү федеральнай суолларыгар сырыы тупсан, айанныырга табыгастаах куттала суох буолла. Ааспыт эрэ сылга 535 километр уһуннаах суол өрөмүөннэнэн, Саха сирин суол тутуутун историятыгар рекорд олохтонно. Онтон күргэни тутуу эмиэ сүрүн сорукпут буолар. Кэнники сылларга сылларга муоста тутуута тэтимнээхтик баран, ыраах сытар улуустар сылы эргиччи суолланнылар. Бу 20 сыл иһигэр Саха сиригэр 66 муоста тутулунна уонна чөлүгэр түстэ. Марха өрүс муостата республика саамай улахан күргэтэ. Айан суола тупсан иһэр буолан массыына ахсаана эмиэ элбээн иһэр. 20 сыл иһигэр дьон бэйэ бас билэр транспордаммыта икки бүк элбээтэ. Ол эбэтэр Саха сиригэр 247 тыһыынча массыына баара биллэр. Саҥа хаардыы ыраас санаалар эһигини ыҥыра турдуннар күнү көрөөччүлэрбит үтүө сарданан хаардаах бу уйгу быйаҥ хаара күндү доҕоттор саас кэлбитинэн барыгытын истиҥник эҕэрдэлиибит. Саҥа нэдиэлэ саҕаламмытынан көрөөччүлэрбитигэр төлөннөөх эҕэрдэ буоллун билигин биһигини дьаһассыардаттан тураннар сылаас үүттээх чэй иһэһэлэр дьэ бу оҕолор тугу кэпсииллэрий туох онуннаахтарый диэн оттон сэһэргэһэ көрө олорор буолуохтаахха тото сорохтор күөх экраны били үлэлии сылдьан эбэтэр ханнара тиэтэйэ сылдьан билэ хаҥабытын истэ сылдьар буолуохтаахтар бүгүн туох күнэ диир эбитэ буолахытына бүгүн авиация уонна космонавтика күнэ манан иһиттэрин биһиэхэ баарын ыйытыыбытыгар наһаа элбэх илдьиттэр кэлбиттэрэ дии били ыйытынньыкка дии Хуох. Ким самолетунан ханна көппүтэй куйаарга Космоска биһиги отто төһө да баҕарбыппытын иһин биһигини көтүппэттэр. Онон дьэ хөмөлүөтүнэн куйаарга көппүттэрин манна дьон хэргэ ыыппыта бар. Аха, онтон былааны билигин былааны өскөтүн эһиги үлэҕитигэр бараргытыгар инникитин бу НВК Саха диэн сыһырыны хачайдыаххытын сөп. Онно буллаҕына бу Якутия хүрбэтүөт, НВК уонна Маман ханааллар бааллар. Сонуннары эһиги эмиэ онно көрүөххүтүн сөп. Итиннэ сонуннаргытын биһиэхэ эмиэ ыытыаххытын сөп. Күн-дьыл туруга. Алгыы. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн күнүс киин улуустарга 2-4 градус тымныы, илин эҥэр улуустарыгар 1-3 градус тымныы, соҕуруу улуустарга 8-9 градус тымныы, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 2-5, Өлүөнэ алын тардыытынан 4-5 градус тымныы, Арҕаа улуустарга 2-4, Халыма Индигир улуустарыгар 7-14 градус тымныы, Дьааҥы улуустарыгар 6-10, Хотугулуу арҕаа улуустарга 3-8 градус тымныы. Тапталлаах Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 10 градус тымныы. Салгын баттааһына 705 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сүкүндэҕэ 3-8 метрэ түргэннээх тыаллаах уонна бүгүн күнүс 2-4 градус тымныы буолуо. Сылыйда диэн чараастык төбө хыгынньах иэн сылдьар ыччаттарга биһиги туһаайан тиэхпит этэ халыҥныктаннын бэргэһэҕитин кэтэ сылдьан этэргэ ылы былыр былыргаттан өрүс барыар дылы бэргэһэҕитин устуман диир этилэр дии. Оннук таһааскы халлаан хаамай албын буолар, онон ичигэстик таҥнаһыдьыҥ диэн биһиги көрөөччүлэрбит этэбит. Манна илдьиттэр баалларыттан биһиги ааҕан иһитинэриэхпит этэ, биһиги ото бу WhatsApp илдьиттэрбит, биһи көрөөччүлэрбитин кытары ситиммит буолар. Күнүтүк саныыр таптыыр НВК саҥа күн үлэһиттэрин бука барыгытын сааскы сайаҕас салгыннаах үтүө мааны сырданан нэдиэлэ бастакы күнүнэн эҕэрдэбитин ыытабыт. Режиссердар эннэ үөһэ тыаска ууска олорор дьоҥҥо эһиэхэ эмиэ истиҥ эҕэрдэ буоллун. Манна Тыалай хамаанда үлэлиир. Редакторбытыгар эмиэ эҕэрдэм. Үлэҕитигэр ситиһиини доруобуйаны диэн бараннар оттон бу Юрий Гагарин хаартыскаларын ыыталлар уонна аан бастаан ханна көппүттэрин манна биһиэхэ халлааммыт сарсыардаттан күн да күн наһаа үчүгэй. Хаартысканы көрдөрөбүт да. Хаартысканы бүгүн оруобуна Юрий Алексеевич Гагарин хаптыбыт чи Поехали диэн бу аан бастаан бу космоска көтөр тылын хуруйбуттар уонна бу оруобуна бүгүҥҥү күҥҥэ алтуон сыл үбүлүөйдээх ыла буолар. Оттон бэлиэ күҥҥэ биһиги күндү көрөөччүлэрбит эмиэ күн сирин көрбүттэр эмиэ бааллар. Онон күндү оҕолорбутун Дьокуускай куорат олохтоохторун Егоров Мичил Захаровиһы уонна Калитина Елизавета Анатольевнаны төрөөбүт күннэринэн истиҥник эҕэрдэлиибит. Эйиэхэ баҕараллар бары кэрэни, сырдык ырааһы, ийэлэрэ Евдокия. Туох сонуннааххыт диэн ыйытар эйип буолаххытына, Саха национальнай көдүрүһүннэрэ компания сонуннарын болҕойоҥҥут көрүҥ уонна истиҥ. Эфирге сонуннар студияға Елизавета Васильева үтүө сарсыарданан. Дойду правительствота чэпчэтилээх ипотекаҕа саҥа этиилэри бэлэмниир. Бу туһунан вице-премьер Марат Хуснуллин биллэрэр. Кини этэринэн билигин Россия киин баанын кытта үлэ ыкса ыытыллар. Онон сотору кэминэн бу үлэ ситэриллэн, аны от ыйын бастакы күнүгэр диэри сөбүлэһиллибит этиилэри киллэриэхтэрэ. Государствотын өйөбүллээх ипотека программатынан кредитин омнуо 405 тыһыынча Россия олохтооҕо ылбыт. Ол уопсай суумата 1 триллион 300 миллиард солкуобай. Ити үптэн 20% кэриҥин сойуом ылааччылары бааннарга бастакы угуу быһыытынан киллэрбиттэр. 2 сүүс сыл бүтүүтэ ипотека орто сыаната 7,5 бырыһыаҥҥа диэри түспүт. Ол эбэтэр 2 сүүс 24 сылга диэри былааннаммыт көрдөрүү эрдэ ситиһиллибит. Ити эрээри олорор дьиэ сыаната дойдуга ортотунан 12% ыараабыт. Маныаха чэпчэтилээх ипотека эрэ буолбакка, хамсык дьайбытын вице-премьер ыйар. Ол быһыытынан тутуу тохтообут, тутуу материалларын аҕалыы болдьоҕо кэһиллибит, сыана эмиэ ыараабыт. Элбэх оҕолоох ыал ипотека иэһин сабарыгар субсидия көрүллүөн сөп. 405 тыһыынча солкуобай көмө харчы биэрии туһунан сокуон барылын Госдума сааскы сессиятыгар көрүөхтэрэ. Субсидияны чааһынай дьиэни туттууга, дьиэ эбэтэр учаастак атыытыгар туттуохха сөп. Эт атаҕынан төгүрүк суукка устата тохтообокко сүүрэр, уҥмат тыыннаах Петр Наумов туһунан сурукка тиһиллэн дьоҥҥо-сэргэҕэ кэрэхсэниэҕэ. Саха хотойо Гиннесскэ уонна номох буолбут сурук Бүөтүр диэн кинигэлэри Национальнай библиотекаҕа сүрэхтээтилэр. Чурапчы улууһуттан төрүттээх Петр Наумов түөрдэн сааһын туолан баран сүүрэр буолбута. Уонна киһи сөҕүөн курдук ситиһиилэммитэ. Кини Байкал күөлтэн Дьокуускайга диэри 3175 биэрэстэни 75 күн тохтообокко сүүрбүтэ. Онтон 2010 сыллаахха 6 ый 27 күн тэлиэгэни соспутунан Калининградтан Владивостокка диэри 12 тыһыынча биэрэстэн эргийэн кэлбитэ. Бу туһунан сиһилии Петр Наумов туһунан икки кинигэҕэ кэпсэнэр. Киһиэхэ хамсыан хайаан гынаага. Эн кинне олорор буоллахына хайдах даҕаны ыарыһахка буол эн бэйэҕин кыаммакка буол кыракый хамсанар кыракый хаамар сиимэр буоллахына бу даҕаны улахан куһалаах онтон ону куохтааҥҥын аһары онтон бэйэн бэдьэйэн түүрэр кыахтаах буоллахына мантыйан өссө улахан куһалаах Онон күрэхтэһиитээҕэр бу бэйэҥ баҕа санааҕынан сүүрэрим бүгүн ордук доруобуйаҕар туһалаах диэбит. Соломмут итинник этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри. Күннэтэ хаһаайкалар толкуйдуур буолуохтаахтар тугу астыыбытый, дьиэ кэргэҥмитин туох аһынан күндүлүүбүтүй диэн. Онуоханаан эһиэхэ Амтан рубрикабыт. Ити сырданан күндү көрөөччүлэр, бүгүн Бенедикт астаан көрдөрүөҕүм. Онно биһиэхэ наада буолуо хлеб, ветчина, малосольный балык, кыһыл сымыыт, салат, зелень, сливочный арыы, соль, перец по вкусу эбиэхпит, уксус. Угут уже билэн моргуйда, билигин аммастан яйцо пашот оҥорум. Онно сымыыт ылабыт, сымыытын жатан туспа иһиккэ кутабыт. Онно бу оргуйбут уубутугар буоллаҕына икки столовой, там бачча количество икки столовой ложка сөп буолар. Онно буолан буккуйабыт, воронка оҥоробут. Именно ортотугар, аны кытыытынан им буолбакка ортотунан оҥоруохтаахпыт. Онно воронкабытыгар сымыыппытын кутан кэбиһэбит. Уутун заранее тустуоххутун сөп. Бу биир сымыытын буста. Эрдэ укпут сымыытын, ону сетканан таһаарабыт. Уонна бу тымныы уган кэбиһэбит. Икки сымыыт эмиэ буста. Ытыбыттан уксустаан иэн сайҕыыбыт. Бу уубутун араарбаппыт. Манна билигин соуспутун оҥоруохпут. Ол соуспутугар икки желток наада. Маннык отделяйдыыбыт. Раз тука арыыбытын кутабыт. Икки желтокка 75 грамм. Соуспутугар арыыбыт уллуон наада. Өзбенникка самый ыарахана яйцо пашот диэн буолбатах. Самый ыарахана соус буолар. А бу арыыбыт уллунна. Онно булаана бу икки желтокпутун кутабыт. Куттубут, онно тохтообокко эрэ ветчина буккуйабыт. Хойдуон наада. Соусу почти бэлэм. Онно билигин чуть перец эбиэхпит. Онно чуть соль. Дальше кырбыккебут. Соуһун бэлэм буолла. Угутун араарабыт. Буспутун кэннэр быраҕас пепет эмиэ кырдык буккуйа түһэбит. Туга итииттэн эмиэ желтогун эмиэ буһан хаалыан сөп. Билигин хлебпытын кырдык жаардан ылыахпыт. Инна биһиэхэ буоллаҕына надо буолуоҕа сливочный арыы. Хрустящая корочка буолла. Мин таһаарабыт. Аммастан салат ууруохпут. Кырыһабайы талан. Бииригэр буланна нэгимитэн бичинэ туурукка. Кырыһабайдык. Бииригэр балык. Лишний бүтүн бартан оботторун ылабыт салфетка. Бу бүтүр урабыт центр центрга ортотугар. Соуспутун ылабыт, сымыыпыт бүтүөр кутабыт. Бу аспыт бэлэм буолла. Бэйэҕитин уонна чугас дьоҥҥутун минньигэс аһынан күндүлээн, минньигэстик аһаан. Ити курдук сарсыардаттан судургутук ас астанаҥҥыт чугас дьоҥҥутун күндүлүөххүтүн сөп буолар. Манна биһиэхэ илдьит кэлбит. Бүгүн ынахпыт төрөөбүтэ космонавт күнүгэр ньирэйэ оҕус космонавт диэн ааттаатыбыт НВК-ларга эҕэрдэ диэн суруйаллар. Олус элбэх манна илдьиттэр кэлэллэр, үтүө сарсыарда син онно-манна көппүтүм, кэнники Анапаҕа көтөн истэхпитинэ, эмискэ самолеппут сахсыйбытынан барда, били турбулентность диэн этэллэр быһылаах дии. Түөрт стюардесса астарга таһыддьыбыттара, онтон наһаа өр сахсыйан баран тохтооботоҕор, тутуһан туран аспытын биэрэн иһэннэр тохтооннор хосторугар төттөрү баран хаалбыттара. Дьэ куттаммыппыт ээ, айыыларбыт быыһааннар тыыннаах чуопчаара олоробут диэн манна араас санааларын биһиги көрөөччүлэрбит ыыталлар. Салгыы биһиги кэлэр сюжетка болҕойуохпут, дьэ хандал хааспыт кэлэн күммүт күүскэ тыган, күммүт уһаабыта биллэр. Билигин күн уота күүһүрэн сылаас күннэргэ үктэнэн иһэбит наһаа үчүгэй. Ол эрэн күн уота киһи тириитигэр буортулаах сардаҥалары эмиэ үөскэтэр. Онон күн уотуттан харыстанарбыт булгуччулаах. Холобур, кэрэ аҥардарга мэҥнэр тахсыахтарын сөп, эбэтэр оттон доруобуйаҕа күн уота аһара өр сырыттаххына охсуулаах диэн этэллэр. Ону биһиги кэлэр сюжеттан билэбит. Киһиэхэ күн сырдыга улахан суолталаах. Күн уота биһиги эппитигэр-сииммитигэр наадалаах Д битэмиини биэрэр. Күн уота тиийбэт буоллаҕына, киһиэхэ дууһа муорта буолуута депрессия үөскүүр биир төрүөтэ буолуон сөп. Ол эрээри күн уота киһи этигэр-сиинигэр мөкү дьайыыта эмиэ баар. Бары билэрбит курдук, сандал саастан саҕалаан сайыҥҥы өҥүрүк куйаастар үүнүүлэригэр күҥҥэ уһуннук сылдьыы доруобуйаҕа буортулаах ультрафиолет диэн сырдыгы үөскэтэр. Специалистар этэллэринэн, оннооҕор былыттаах халлааҥҥа уонна кыһыҥҥы кэмҥэ ультрафиолет сырдыга эмиэ баар. Ол аата киһи тириитэ сайынын эрэ буолбакка, сыл устата эргиччи күн уотуттан харыстанарга наадыйар. Билигин буллаҕына бары билэбит, рак кожи диэн баар. Ол самый опасный. Не ультрафиолет вызывает рак кожи дииллэр. Онтон сылтан биһи обязательно СПФ кремынан туттунуохтаах. Билигин булаан тональный кремнарга СПФ эмэ бар. 15 буолааччы, 30 буолааччы биһиҥҥэ эмэ тиийдэрбиттэр. Онно улаана бастакы кинилэр кремныылар СПФ кремынан базовый курдук тутталлар. Например, отут фильтрдаах. Онтон буллаҕына чэ 15 фильтрдаах тональный крем оҥортохторуна эффект иһин биир улааппат. Тоҕо дьэтил хаһаамай отут бырыһынан хоттуу плохо онтуган эрэ защищайдыыр эн кожаҕын. Биһи климаппыт куоратпыт сухой. Өлүһүн обязательно увлажняющий СПФ-тар туттуохха сөп. СПФ-тар бывают разные комбинированной кожаҕа, жирной кожаҕа, ну сухой кожаҕа эмиэ талаллар. Аны этикетка наар хуруктаах булааччы. Увлажняйдыыр, наоборот сухой кожаны контролируйдуур, ол жирноһын таххарына. Вот биһи куруппутугар, например, 15-тэн үөһэ до 50 туттуохха сөп, туттуохха сөп, аха. Сахан сирин олохтоохторугар баҕарабын доруобуйаны, күнтэн харыстанын, СПФ кремнары туттун, үчүгэйдик рак кожа диэн наһаа кутталаах ыарыы билиҥҥи үйэҕэ өлүөн доруобуйатын көрүнэ сылдьарын. Билигин күн уота күүһүрэн иһэр, онон күнтэн көмүскүүр СПФ кремы күҥҥэ биирдэ ыраас уонна кураанах тириигэ сирэйбитигэр макияж оҥостуохпут иннинэ туттарбыт оруннаах. Дая Барашкова, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбитин биһиги биэрэбитин салгыы ыытабыт. WhatsApp илдьиттэр олус элбэхтэр, ону баһаалыста гиэйэ ааҕан иһитиннэр. Тапталлаах племянницабытын Сидорова Луизаны төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибит, үөрэххэр ситиһиини, дьолу-соргуну баҕарабыт Хатастан эдьиийдэриҥ диэн ыыталлар. Амма улууһун Болугур нэһилиэгин олохтооҕо Уус Октябрь Аянитов маһынан араас мебеллэри оҥорор. Ол курдук аныгы кэм сиэринэн икки ярустаах ороннору, банкеткалары, кухоннай ыскааптары кыһан оҥорон таһаарар. Бу туһунан салгыы кэлэр сюжекка. Томпо улуһун кэскилиттэн төрүттээх Болугурдар күтүөттэрэ Октябрь Аянитов Аммаҕа көһөн кэлиэҕиттэн айар-тутар дьоҕура арыллан, билигин туспа уһанар мастерскойдаах. Октябрь бастаан Болугур орто оскуолатыгар эбии үөрэхтээһин педагогунан үлэлээбит. Кэлин Болугур ууһугар Валерий Кондаковка мастан уһанарга үөрэнэн, уһуйуллан, бэйэ дьыалатын тэринэргэ быһаарыммыт. Эскиһинэн иин туттубаппын. Эксклюзивнай хоустары оҥораатыым диэбит хаан хатыламмат суохтар. Олох постолу мостолларым хем бир майгыннаһаллар гынан баран туга хо эские хо бараллар хем бир уже размера ча уже туох стандартный хем бир а так ол көстүүтэ тас көстүүтэ туга барыта атын буолар. Былырыын Октябрь социальнай контракка кыттан мастерскойугар эбии саҥа инструменнары ылыммыт. Ол курдук токарнай, ленточнай станоктанан үлэлииргэ да бэртээхэй буолла диир. Материалым барыта оттон местный. Бэм кэрдэбин, бэм пилорамалыыбын, инна таһырдьа пилорамам турар. Тунду киллэттэриим эрэ дьэ проблема юкут. Рах материал будет, маспыт рах имбай бар. Блин. Хакасын тык киирэр ольбох. Оннуттан манна үһүөбүт ба. Э төрдүөбүт болугурга он именно мебелинен дьарыктанар хакаанан. Ален конкуренция диэн ох бэйбит ким хайдах оҥороруна ким ким хакаасчыт хайа киһи оҥоруутун оҥорорун сөбүлүүрүн диye кутин би хакаастыыр. Уус инникитин мастан кыһан мебеллэрин сэргэхситэн, киэргэтэн биэрэр баҕалаах. Ол инниттэн боруобаҕа мастан кыһан араас ойуулары, мандардары кыһан саҕалаабыт. Мечтам бу бу бунтайбын хаятым хөбүлээтим бу именно резьба по дереву диэнинэн миллионна онно көрдөххө шөбайтык ухоумай туохтар оҥортууллар дьол оннук оҥорон көрүөхпүн баҕарабын диэммин этэ. Грама биһи туохпут материалбыт маспыт туга качествота эппиэттеспэт. Атын кинилэр мастара сааһайын омуктар кинилэр оллаа сааһайын маннык кыра бытахайын хаастаах буолан еще и плотный оҕус мастар биһиэнэ хайдымтыын баҕайылар үлээн тыттаһын киһи оҥоро сатаатаҕа оҥорор конечно мастерскойбун икки сыл буолла туттубутум оттон ону в основном үлэҕэ үчүгэйдик үлэлэппитим дьэ сыл буолла кыра кыралааһын биир иситтин оҥоро дьон сикэҥэтэн биэриэхпин баҕарабын Түмүнү үлэһит көмөлөһөччү иин ылбыт киһи дьоммун. Блин, дэртэн бэйбэр кыараҕас, соҕотох бэйбэр кыараҕас. Ол көмөлөһөччүннэхпинэ олох вообще баппапылах буолар буолуо диэммин пока хайаабакка дьон. Уус Октябрь Аянитов оҥорон таһаарбыт мебеллэрин дьон-сэргэ хайгаан, аны да талаана арыллан иһэригэр баҕа санааларын тиэрдэллэр. Лия Яковлева, Михаил Юмшанов, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги биэрибитин салгыыбыт. Онтон сулустар бу күҥҥэ туох диэн сүбэлииллэрин үгүс көрөөччүбүт күүтэр, кэтэһэр. Аха, онон бүгүн хайдах ыдьахтаахпытын биһиэхэ сулустарбыт олус үчүгэй ыйан кэрдэн биэрэллэр. Онон хас биирдии бэлэлэринэн билигин көрүөххэ уонна истиэххэ. Хой бэлилэхтэр, дьоҥҥун-сэргэҕин кытта туох эмэ боччумнаах тиэмэҕэ кэпсэтэргэ табыгастаах күн үүммүт. Дьиэ кэргэҥҥэр баар истиҥ сыһыан эйиэхэ күүс-көмө, өйөбүл-тирэх буолар. Оҕус бэлилэхтэр, үгүһү ситиһэргэ доҕотторуҥ көмөтүн туһан, көрдөһөртөн кыбыстыма, санааҕын ханнык да түгэҥҥэ түһэримэ. Игирэлэр, үлэҕэр ыктарыах курдуккун, онтон сылтаан өйдөспөт быһыы тахсыан сөп, бэйэҕин хонтуруоллан. Рак. Дөкүмүөн эккирэтиһиитэ кыаллыы, айар-тутар дьоҕуру сайыннарарга сөбүлүүр дьарыкка ылсарга олус үчүгэй күн үүммүт. Хахай. Үп-харчы балаһыанньата тупсубут кэмэ, сыаналаах мал-сал атыылаһарга табыгастаах кэм. Дьоҥҥо үчүгэй сыһыаныҥ бэйэҕэр хас да бүк эргийэн кэлиэҕэ. Кыыс бэлиэлээхтэр, бу күн табыллыаҥ, эйигин кытта бииргэ үлэлиэн баҕалаах дьон баарын билиэҕиҥ. Сынньалаҥҥын айар үлэҕэ анаа, онтон олус дуоһуйуоҥ. Ыйааһын, бары өттүнэн үчүгэй күн, сүргэн көтөҕүллүбүт кэмэ, эргиэн урбаан дьылата тахсыылаах буолуоҕа. Скорпион, салайааччыҥ бииргэ үлэлиир дьонуҥ этиитин болҕойон иһит, барыыстаах этии киириэҕэ, тус олоххо эмиэ үчүгэй өттүгэр уларыйыы күүтэр. Охчут, сыалгын-соруккун ситиһэр туһугар туоххун да кэрэйбэккин, барыта кэмнээх буоларын өйдөө, сыыһа-халты туттаҥҥын кэлин кэмсинэ сылдьыаҥ. Чубуку, үгүс үлэни толоруоҥ, биир идэлээхтэрик салайааччыҥ ону сыаналыаҕа, үбү-харчыны суолтата суохха барыы сатаама, иэскэ-күүскэ киирэр куттал баар. Күрүлгэн, хорсуннук инниҥ хоту баран ис, санаабытыҥ барыта табыллыаҕа, сатаныаҕа, дьон көмөтүн ылын. Балыктар, Элбэх кэпсэтии, санаа атастаһыыта күүтэр. Үлэҕэр-хамнаскар улахан уларыйыы суох, күн иккис аҥарыгар техникэттэн сэрэхтээх буол. Күндү көрөөччүлэрбит Антон саха сатаабатаҕын суоҕу саха сатаабатаҕа суох кэрчикпит биэри олох аҕай мүтэнэн быһа эфиргэ тахсыаҕа. Биһиги биир идэлээхпит Софья Наумова ханна тиийбитэй, ону бүгүн туох туһунан кэпсиэрин Софьяттан бэйэттэн билиэххэ. Софья, Эйигин быһа эфиргэ холбуубут. Үтүө асырынан. Үтүө асырда. Дьулус Гея үтүө асырынан, үтүө асырынан күндү көрөөччүлэр. Дьэ бу билигин handmade диэн тыл үгүстүк туттуллар буолла. Сахалыы тылбаастаатахха бу тыл бэйэ илиитинэн оҥорбут оҥоһуга, бэлэҕэ туохтааҕар даҕаны күндү диэн. Онтон бу сарсыарда биһиги бу бэйэтин илиитинэн маннык араас куукулалары оҥорор кэрэ куону кытары аһаҕас эфиргэ тахсыахпыт. Онон күндү көрөөччүлэр күөх экраҥҥытын арааран кээһимэҥ. Аҕыйах мүнүүтэнэн биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиэхпит. Гея Дьулус. Соня эйиэхэ махтанабыт. Тоҕус аҥаар чааска саха сатаабатаҕа суох кэрчикпитин көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Билигин биһиэхэ эмиэ олус интириэһинэй ыалдьыттар кэлэн олороллор. Ол курдук муус устар бастакы күнүттэн дьэ төрдүс күнүгэр дойдубут тэбэр сүрэҕэр Москва куоракка улахан Клинок традиции современность диэн дьэ быыстапка буолла. Бу быыстапкаҕа саха уустара ситиһиилэнэн кэллилэр. Ол туһунан биһиги кэпсэтээри, сарсыардаттан ыалдьыттарбытын ыҥыран олоробут. Василий Степанович Попов Бааха уус уонна Данил Васильевич Дойдуков эмиэ дьэ уус биһиэхэ манна кэлэн сарсыардааҥҥы устуудьуйабытыгар ыалдьытта олороллор. Эһиги буоллаҕына Үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Үс буолан барбыккыт дии. Это биһи команда диэ кудук биһи команда үһүөбүт. Ну, хаха эриттен аҕыс киһи баар этэ. Ээ. Бары хитиһиилээхтик дьиҥэр көтөннүбүт. Онон биһи команда үйөн бииргэ сылдьыбыт дьон буолан быһыытынан бүгүн студияҕа икки эрэ киһи кэлэр эбит, уну уолбу хатаан кэлбэтэ. Бу биһи үс аатыттан маннык сэмэй бэлэхтээхпит. То этаха бу бэлэҕинэн бу темаларынан ити көтөртүүн Выставка маннык темалаах турдубут. Тема диэн буолуо да Өбүгэлэрбит үс кут сахалар диэннэр бааллар, скифтэр диэн. Ол олор бу аҕыс иилээх саҕалаах аан ийэ дойду ытархалара билиҥҥи биһи оҥостор аҕыс иилээх саҕалаахпыт. Дьахтар ойуута диэн ааттыырбыт ол дьиҥэр аан ийэ дойдуну кэпсиирин тэҥнээн туран бу Александр Блок тыллар э хоһоонун тылларыттан ыламмыт да скифы мы, да азиаты мы уонна для вас века, для нас единый час диэнинэн моччуктааһын курдук. Оттон темабытын оннук курдук оҥордубут инньэнэн дьон көрө-көрө сразу тохтууллар, эҥээрэллэр аҕай. Тутатына интерес тартахха. Тутатына. Уонна то бу бэйэбит иккиэн манна урут хойут уһулууппут иккис төгүлэ инньэнэн бу кыракый хэмэй бэлэхтээх аллибит. Бу биирэ үүнүү хайдыы бэлиэтэ уонна үс кут чөл буоллун диэн. Бу биирэ улаана эмиэ үс үс дойдулуун иллээх буолуу балаһыанньата. Махтал ис сүрэхтэн. Уонна аны манныктаах бу биирэ уҥа диэки эргийиитэ эр киһи, бу хаҥас диэки эргийиитэ дьахтар. Дьахтар киэнэ интуицията күүстээх, ол иһин интуиция уонна бу эр киһи логика. Маны уура сылдьыахтаах диэн Ото бу маны студияҕа эмиэ дьаҕаалаҥыт. Атастаһаннарын туттан кэлсин. Махтал сүрдээх үчүгэй бу. Бэттейенне. Сүрдээх үчүгэй бу биле маны барыта быһаарыллан хуруктаах эбитте бу. Үс дойду тоҕус халлаан иин барыта бар. Биһи өбүгэбит итэҕэлэ барыта нэһдер. Себотто бу чуолаан быыстапкаҕа киирэрэ буоллахха хүрүн болҕомто туохха уурулларый уонна дьэ тугу көрдөрдүгүт республика олохтоохторугар билиһиннэрии курдук кэпсиэххэ эрэ. Ото хүрүннээн барыта быһахтар. Уонна мин батыйалар дьэ буолбутум. Онтугубутун туох да сэҥээрии бөҕөтө. Хаһан да көрбөтөх инструмеммыт дииллэр. Бары кэлэ-кэлэ хаатыскаҕа түһэллэр, ото дэлби ыйыталаһаллар. Аны уонна маннык компьютерга хайдах тургуппуппутун көрдөрөн ото быстала суох көрдөрө турабыт инньэнэн үрдээн сэҥээрэллэр. Ээ, мууска да үлэлиэххэ сөбөбүт, маска үлэлиэххэ сөбөбүт диэннэ. Ото атыы-тутуу туһунан Данил быктара. Данил Васильевич. Атыыбыт таны үчүгэйдик барда диэххэ сөп. Дьоннор эҥээрдилэр. Биһиэнэ холобура туох диэххэ барытыгар баар оҥоһукпут кыраттан улаханыгар дылы баар. Ювелирнай өттүгэр тиийэ батыһыналаахтар да ону үчүгэйдик барда иһиэнэ. Отон ол быыстапкаҕа атын уустары кытта эмиэ отон көрсөн, билсэн, опыт атастаһыыта курдук иһин баар дуу? Конечно, оннук баар. Бу Данил үһүс выставкатыгар сырытта ити ити выставка ньаны уайбыт уайбытын кусоҕотун курдук кырата сылдьабыт. Хаамай опыттааххыт. Аарымабыт. Онтон Данил уже билэр дьон элбэх баай бары наар выставка кэлэр дьонно сылдьаллар эбит. Үрдээн хэҥээрэ көрүстүлэр, это уолу уже билэр киһи, бэйэлэрин киһилэрин курдук көрсөллөр. Биһэт той миэһин билсээтаатыбыт дьону кытары. Сергейбит туох да үөрүү үөҕэтэ биһи дьиҥэр бары үөрэ ыппыла. Хаһан да дьуотахпытын иһигейдии мистайдааппыт ыраатта, то баҕарбыппыт. Баран хайан даҕаны диэххэ наада дии. Антон Василий, эйиэхэ тус бэйэҕэр бу быыстапка тугу биэрдэй бу бара сылдьыбыккар? Дьиҥэр дьон үлэтин көрдөөн. Хүдэ аккуратнайдык тутталлар, ону аны көрдөхө үлэлэрэ барыта аккуратнай баар. Аккуратнайдар. Аны улаана биһил өлөбүт онно олото хайдиилөтэ буолара биллэ хадьар. Аны нугу хүддээн хэҥээрэллэр. Онну хыналылар. Онну уонна хыналылар. Көрөөччүлэр кимнээҕи тэһэлбэхтэри уонна хаха хиртэн төрүттээхтэр эмиэ кэлэн көрө хартахтара ди биир дойдулаахтар. Биир дойдулаахтар бу. Биир дойдулаахтар кэлэн барбыттара. Ата ити туохха былырыын пандемия буолан дьон ынырытык тохтоот буола. Хайтарыы буола. Хайтарыы буола. Үс күнүгэр бростаннан кэлбиттэрэ. Ныгылбах кэлбит мавзолей. Уочарат мавзолейга курдук. Оттон инникитин өссө маннык быыстапкалары кэрийэр былааннааххыт кыттар. Бар. Дьиҥэр бу хамаандабытынан наһаа үчүгэйдик ыртуу бу хамаандабытынан өссө күһүн буорайахпытын баҕарабыт. Хайдах буолара биллибэт. Мин хыспап буолахпына эн Чурапчыттан, Сунтаартан уонна бииргит Тааттаттан төрүттээхтэр. Оны бэйэ-бэйэҕитин кытары хибэһэ тута олохтуулар Хайдаҕай Билиҥҥи үйэҕэ телефон телефон дэҥэ. Манна маннааҕы выставкаларга кытта кытта бэйэбитин билсэбит. Киниэгин анта. Оннук эбэлээмит үһүөн барыхайын диэн эбэлээмит бар. Онтон Холобура атын уустарга сүбэ курдук этиэххитин сөптө холобура быыстапкаҕа кыттарга маннык ыҥырыы курдук хайдаҕый? Хайдах ыҥырыыны киһи ылан дьону көрүөххэ наада. Бэйэбит эрэ иһигэр букуллар табыллар. Киһи киһи киһиттэн үөрэнэр. Оҕолор ити Россия биир биллиилээх Пампуха Игорь Юрьевичтэн таарыстаахпын. Онно уолаттар бисиэннэттээмин идэммит. Баран көһөтүгэр ыртыбы. Атын уустар хадара биле бээлэрин туохтарын иҥин маны кистииллэрэ булуо диэбэтэр олох аһаҕастык этэллэр ду. Ол баар кимер кистиирэ буолуо. Борустой баадык. Худургу баадык хи. Чө баадык баара кафсир ипы вопроску. Отон туох буллаа дити уус туох. Экилеттим болбатах. Таайы таабын таарын таабын таайар курдук. Айылыы барыта айылыннаа ди. Ону киһи то секретире да хуох курдук диҥэр. Ну кистии дьонно конечно бааллар баа. Туох оҥоһуктары өссө оҥороҕут эһиги холобурун нараа бараргытыгар эһиги быһаах батыйа көрдөрүп буолхатына эһиги бэйэҕит уус буоллаххыт өссө оҥоһуктаргыт өссө элбэх буолуохтаахтар илдьэ барбатах оҥоһуктаргыт. Это идиэхин мааран элбэх анамман биһи көҥүлбүт аҕайах хоҕус. Онтугубутун оҥоруну этибит. Кэнэҕэскитин. Көҥүл өттүн диэ. Мин биир бэйэм батыйа уонна быһах эрэ көҥүллээх. Ону самолекка иин ыыталлара проблемный хаос. Холобура тайыыны иин хатаан дьэ барбаккын. Тайыы диэн эһэҕэ барары. Бэрэтэхчэ порка бэрэбиэккэ бөҕөтө буолла. Билигин особенно кытааппыттара. Дьиллэрэ документ олохтулахан уже Даниил Васильевич, түмүккэ туох диэн этэй көрөөччүлэргэ? Биир дойдулаахтаргар. Биир дойдулаахтарбар уонна Москва баар докторбутугар, биһиэхэ көмөлөспүт, доҕотторбутугар көмөлөспүт дьоммутугар түгэнин туһанан махтаныам этэ. Бэйэбит ааппытыттан сүүрэн-көтөн поддержкалааннар үчүгэйдик туттуохха сөп. Оннук. Сэ бу сарсыарда кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар уонна бу бэлэххит иһин эһиэхэ истиҥник Ис сүрэхтэн махтанабыт. махтанабыт. Аха уонна айар аартыккыт өссө даҕаны арылла турдун диэн баҕа санаабытын тириэрдэбит. Күндү көрөөччүлэрбит, отто билигин биһиги сахалыы таһаарыбытын түмүктүүрбүт тиийэн кэллэ. Биһигини кытары бииргэ буолбуккутугар махтанабыт. Этэҥҥэ буолун көрсөххө диэри.